I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang dalil akli dan dalil nakli, sifat yang wajib di Allah. Dan ada juga aqidul imannya. Ari aqidna iman eta aya 50 perkara, 20 anu wajib di Allah, 20 anu mohal di Allah, hiji nu wenang di Allah. Jadi jumlah 40 hiji, 4 nu wajib di Rasul, 4 nu mohal di Rasul, hiji nu wenang di Rasul. Jadi jumlahna salapan jeung 40 hiji, jadi jumlah 50. Hiji wujud aya Allah mohal Allah ta'ala eueuh dua kidam teu aya mimitina ayana Allah mohal aya mimitina tilu bakot teu aya tungtungna ayana Allah mohal aya tungtungna opat mukhalafatul lil hawadisi beda Allah jeung sakabeh anu anyar mohal Allah sarua jeung nu anyar. 5 qiyamu bi nafsihi sugi Allah kusabab Allah teh dat lain sifat henteu karep kana dat lian jeung kanu nyieun mohal Allah teu karep kana dat lian jeung kanu nyieun. Genep sifat wadah dan niat sahiji Allah nunggal dina datna nunggal dina sifatna nunggal dina padamelanana mohal Allah ngabing-bilang datna mohal Allah rangkep-rangkep sifatna tina warna sifat hiji mohal aya anu boga sifat lian anu seperti sifat Allah mohal aya anu jadi matak salian Allah ta'ala. 7 kudrat kawasa Allah mohal Allah ta'ala apes 8 irodat mesti Allah kana mungkin mohal teu aya mesti 8 ilmu uninga Allah kana segala perkara mohal Allah ta'ala teu uninga. 10 hayat hirup Allah mohal Allah ta'ala maot. 11 sama ngurung Allah mohal Allah ta'ala teu ngurung. 12 basor ningali Allah mohal Allah teu ningali. 12 basor kalam ngalahir Allah mohal Allah ta'ala teu ngalahir. 14 kaunuhu qadiron nu kawasa Allah ku sifat kudrat lain ku parabot mohal Allah anu apes. 15 kaunuhu muridan anu masti Allah kana mungkin ku sifat irodat lain ku ati mohal Allah ta'ala teu masti. 16 kaunuhu aliman nuninga Allah kana segala perkara ku sifat ilmu lain ku ati lain ku pikiran lain ku akal lain ku paham mohal Allah anu teu uninga. 17 kaunuhu hayan hirup Allah ku sifat hayat lain ku nyawa mohal Allah nu maot. 18 kaunuhu samian ngurung Allah anu sifat sama lain ku kuping mohal Allah teu ngarungan. 18 kaunuhu basor nu ningali Allah ku sifat basor lain ku panon mohal Allah nu teu ningali. 20 kaunuhu mutakaliman nu ngalahir Allah ku sifat kalam lain ku lambai lain ku lisan lain ku aksara lain ku suara henteu aya mimitina henteu aya wakasana mohal Allah ta'ala teu ngalahir. Dan ini dia dalil akli dalil nakli sifat Allah. Pertama sifat wujud. Dalil aklinya adanya semesta alam, lawannya Adam tidak. Dan ada juga dalil naklinya Quran surat As-Sajdah ayat 4 yang berbunyi waladzi khalaqas samawati wal ardi fi sittatil ayat. Artinya Allah lah yang menciptakan langit dan bumi 6. Kedua sifat kidam. Dalil aklinya Allah pencipta yang lebih dahulu daripada ciptaannya. Yang dalil naklinya Quran surat Al-Haidi ayat 3 yang berbunyi wal awwalu wal akhiru wa dhahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Yang ketiga ada sifat bako. Yang dalil aklinya adalah seandainya Allah fana pasti Allah hudus dan itulah mustahil bagi Allah. Dan ada juga dalil naklinya
Surat Ar-Rahman ayat 27 yang berbunyi kullu man 'alaiha fani wa yubqa wajhu dalalil wal ihramu. Artinya, dan tetap kekal dan Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Yang keempat ada mukhalafatul hawadisi, yang dalil aklinya adalah seandainya Allah membuat salah, maka Allah tidak ada bedanya dengan makhluk dan itulah mustahilnya. Dan ada juga dalil naklinya, Quran surat Asy-Syura ayat 11 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Laisa amislihi syai'un wa huwa syami'ul basir, yang artinya tidak ada satupun yang serupa dengan dia. Yang kelima ada sifat qiyamuhu binafsihi. Dalil aklinya adalah seandainya Allah intiyaj, membutuhkan tempat atau penciptanya, maka Allah sifat dan itulah mustahil bagi Allah. Dan ada juga dalil naklinya, Quran surat Al-Ankabut ayat 6 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la aniyyub 'anil alamin. Artinya sesungguhnya Allah benar-benar maha kaya dari semesta alam. Yang keenam ada wahdaniyat, yang dalil aklinya adalah seandainya Allah ta'adub, maka tidak akan ada ciptanya, karena apabila Allah ada 9 tentu mereka akan berbagi pendapat dan itu mustahil. Dan ada juga dalil naklinya, Quran surat Al-Ikhlas yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, yang artinya katakanlah dialah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepada segala sesuatu. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakan, dan tidak ada seorang pun yang setara dengan Dia. Tujuh ada kudrat. Dalil akhirnya adalah seandainya Allah aju, pasti tidak akan pernah ada ciptaan dan itulah mustahil bagi Allah. Dalil akhirnya adalah Quran surat Al-Baqarah ayat 20 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ala kulli syai'in qadir, yang artinya sesungguhnya Allah berkuasa atas segala sesuatu. Yang kedelapan ada irodat. Dalil aklinya adalah seandainya Allah karoha, terpaksa, pasti Allah aju lemah dan itulah mustahil. Dalil aklinya adalah Quran surat Hud ayat 107 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha rabba'a fa'alu lima yurid, yang artinya sesungguhnya Tuhanmu maha pelaksana terhadap apa yang Dia kehendaki. Dan yang kesembilan ada ilmu. Dalil aklinya adalah seandainya Allah jahil, pasti Allah tidak irodat, berkehendak karena bodoh dan itulah mustahil. Dalil naklinya adalah Quran surat Al-Baqarah ayat 231 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alamu innallaha bikulli syai'in alim, yang artinya dan ketahuilah bahwasannya Allah maha mengetahui segala sesuatu. Yang ke-10 ada hayat. Dalil aklinya adalah seandainya Allah maut, pasti tidak kudrat, irodat, dan tidak ilmu dan itulah mustahil. Dalil naklinya adalah Quran surat Al-Baqarah ayat 255 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yang artinya disembah melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus-menerus mengurus makhluknya. Yang ke-11 ada sama. Dalil aklinya adalah tidak masuk akal apabila Allah tidak mendengar. Dalil aklinya adalah Quran surat Asy-Syura ayat 11 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim wa huwas samiul basir, yang artinya dan Dialah yang maha mendengar dan melihat. Yang ke-12 ada basor. Dalil aklinya adalah tidak masuk akal apabila Allah tidak melihat. Dalil naklinya adalah Quran surat Asy-Syura ayat 11 Bismillahirrahmanirrahim wa huwas samiul basir, dan Dialah yang maha mendengar dan melihat. Yang ke-13 ada kalam. Dalil aklinya adalah sesungguhnya kalam Allah itu tidak ada suaranya dan hurufnya. Dalil aklinya adalah Quran surat An-Nisa ayat 164 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Wa alama Allahu Musa takul liman, yang artinya
Dan Allah lah telah berbicara kepada Musa dengan langsung. Yang keempat ada Qadiron. Yang ke-14 ada Qadiron. Dalil aklinya adalah seandainya Allah itu ajron, pasti tidak akan ada cipta dan itulah mustahil. Dalil naklinya adalah sama dengan dalil sifat kudrot. Yang ke-15 ada muridan. Dalilnya sama dengan sifat irodat. Yang ke-16 ada aliman. Dalilnya sama dengan sifat ilmu. Yang ke-17 ada hayan. Dalilnya sama dengan sifat hayat. Yang ke-18 ada sami'an. Dalilnya sama dengan sifat sama. Yang ke-19 ada basiron. Dalilnya sama dengan basron. Yang ke-20 ada mutakaliman, yaitu dalilnya sama dengan sifat kalam. Itulah dalil akli dan dalil nakli, sifat-sifat Allah yang wajib kita ketahui. Sekian video tentang dalil akli dan dalil nakli dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.